Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ka aputhak chedondun thekthe pura APHLC, AJYCP lapen ACYPA atum pen ingtangrak pen Bokajan rongsopi along kachesongpon. Therepo niphai throksi arni Bokajan rongsopi CCI AJYCP asai hem along Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad mate thihek pen AJYCP, Anti Corruption Youth Power of Assam mate thihek pen ACYPA hamphang asong lapen All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong atum pen chingrumdunsi non malom India angkang mate Bharat detpi arlo hur kechodut Citizenship Amendment Act mate ka aron kapangdakpon ke Bharat adetpi aphan kemesen angthek kali pu chini pame pen ka aputhak aron kechokche pu pen ajok ahir ingtangrak pen kachesong mate dharna kangni pedoponlo. Bangso along Jitu Phukan, AJYCP Central Executive Member, Chitra Barua, ACYPA mephu, Karbi Anglong District Committee, Samson Teron, APHLC Legal Cell Secretary, Central Committee, Bokajan LAC lapen Pranjal Kro, APHLC Bokajan mephu atum pen ardi dojot pen lam thanponsi BJP murdabad, Narendra Modi, Amit Shah murdabad, Himanta Biswa Sarma murdabad, ka ami namanu pu slogan hang taramponsi sorkar aphan ning kangsamsi chepaklangpon. Lapen halapu All Assam Students Union AASU atum pen setame ka aron chokche pu Bokajan rongsopi angkang ke-ongdung armu bike kachejeng pen kachesongpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Ni ladak aphrangsi AJYCP atum aphan chorolo. Labangso program jasemet CAA, Citizenship Amendment Act, laso aputhak chedonde pu alangtum pen leponlo, lapen itum aphanta birta nangpalesi nelitum ta tongsekot pen dak chetongdunlo. Ladak CCI adung. Lasi labangso asi itum chesong nangkok ke lapu henlo. Lake itum Karbi a-issue kali, chot kali, tribal atum a-issue chot kali, sitame lake all over India. Athema non government atum ke kamatha pilo, India arlo ke muluk dopiklo. Apotsi two child policy introduce atum kedamtang. Je Assam along tame muluk dopiklo apotsi osomar ke banghini vet pu pusi alangtum non a-bill selam ponlo, la BJP government atum. Tangte non government aphan arju nangkokpo, jongsi Assam government atum jongsi osomar banghini si pedun chotpo, labangso ajakong ba labangso a-act, labangso a-law jongsi pinchong chot pulo tangte, kopi apotsi ante angtan pen kevang. For example, Bangladesh pen, Afghanistan pen, Pakistan pen, tangte Nepal pen ta kevan thupo non. Pulote lake, ladak ke a-intention pine dolo latum ke. Kopine kamatha joi dolo government atum. Labangso adet along ajir dingklui pen RSS atum akemang lahenlo, one nation, one religion, one culture, lapen one law, labangso kaselami kapinchongji pu ajir dingklui pen kachesik do. Lasi laso ateng langdamlo pulo tangte, latum lasonsi vanchet vanchet amatsi laso kepachunji aphansi latum bor-ibom. Lasi laso movement along ke, lake Assamese atum puchot kali, Ohomia atum puchot kali, kadokave vang pen labangso platform along nangchesongdun ya nai. Athema lake itum ladak a-problem pilo, illegal immigrants atum vanglo pulo tangte dak abang ke pipilo, itum kanahoi ke number one self-employed. Ladak itum kecharli atum dopikpiklo, graduate ketangtang atum sitame pini voreng longdunde. Number two, longle phelang. Itum local atum longle, itum patta longle, itum chini hur saiselo. Sitame pini konane angtan pen kevang atum aphansi pini poisa pidampo, illegal aron re pen atum aphansi patta pipo. Number three, ladak illegal immigrants atum kevang pen crime keklem a-percentage dak dopiklo non. Rape pen chenglok lapen ason ason, mane la heinous crime keklem ladak keheno atum, narcotics, kopi pine drugs atum ekdom kejor lapen lason dopiklo. Lasi lahai along itum chelangdun pememe pulo tangte itum environment si lake pollution si pacheplangdetpo. Mane paheno dakpo itum. Kohora along PWD asai hem, hemban pemandet. Lasonsi la 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora along Public Work Department mate thihek pen PWD asai hem along achokomar atum kachevangve mate kachedodedet ajok hemban chemandet lapen labangso asai hem along meklangno, otlangno, kangri kangkrang atumsi ajo apor lote plengset titi pusi Joysing Phangcho pen pherangke atum athengno nangpachinidun. Labangso PWD asai hem along arni dingkloi pen sitame dak kedo kehon abangphu mate chowkidar sitame chedode lapen achokomar atum sitame ahut pen vangpo nangchelang raichot titi pusi nangthandun. Lapen non amat tongsekot pen haladak kedo achokomar atum labangso PWD asai hem along chedo nangji pusi PWD department atum aphan sodak pen pachinipon. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Laso alam ke derthu chatlo pusi neli puji, nelitum abangke isi langdun loilo, complain ta dolo, athe nelitum etheni kathengno pina. Kalang. Athe nelitum lapu front anat ke security atum do ta gate ansi do kechot. Eta arni kangsam ingting rim apor lote lasonsi thekdun longlo, ot kelangno atum. Ladak athe adim abang safety. Latum hem lutrup lo pulote lapu tovar kachehelat lapen lapu vang ma vangve ma lapen monit lut meme adim ili dak. Office ke mati. Kalang. Lasi arlo nanglitum ta theklonglo. Arlo je la-ansi kopi tok koson mathalo ne. Je paleng lapen tusop kadokave ta hala chowkidar atum abang chibi amonit atum abang dodedet. Adim ke free lon ke. Ajo hor kejun atum, ot langno atum. Lasi atum iningve lo manda laso ghotona do pusi nelitum pada birta longlo. Kalang. Lahi nanglitum nanghumrilo, mepik alam lo niki nangtum hai choro lo. Lasi jasemet pet abangke lake PWD department atum chelangvek nangji pulo, chowkidar banghini do. Chowkidar banghini do, utam tum scooty pen vangpo, ako chedam thujui. Lasonsi neli rat atum thekdun longlo. Ladak kechedode abangke pini an arni dinglo ke di? Chedode pinlo lake. Chedode pinlo. Dak eni pu bainong chen chocholo ke di dak. Bainong chen chocholo. Kalang di. Tangte la PWD atum aphan ke nanglitum la rat pen public hoi pen nanglitum kopi pu ingtung ante laso department atum aphan? La tongsekot pen alangtum chowkidar abang dak permanent pado nangpo la-an avelo. Lalo pulote ahem ta ingthirpo lapen ot langno choklem dun tame dak luthai helo vangvelo mati. Kalang. Lasi labang ako adim ta chelang mesen bon, non ke adim arlo kelang anta hijim meme lapen pune therak meme ason. Kalang. Hor abong pen danglok, cigarette pen danglok ladak. Lapen hala paver hokchu hai ke langno dak lahai ke. Isi office ahem pulote. Isi office ahem pulote. Kalang. To, choro-iklo, nangli men chethan-ik tha? Neli men Joysing Phangcho. Kalang. To, choro-iklo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Cultural Complex along pini MLA Doctor Numal Momin vang pen Jagannath Community Hall cum Skills Zone kangpupon. Lapen bangso amei along Duarbagori lakha 26 constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar lapen Dolamara Town Committee chairman Mongol Sing Terang lapen Mondol Committee chairman Sunaram Singnar chetongdun pen Doctor Numal Momin, Honorable Deputy Speaker mate Bokajan MLA ahin pen Duarbagori lakha 26 constituency angkang ke-ongdung scheme piponlo. Lapen Chokihola pen Borpung Tarapung an atovar ta keklem chengponpo lapen Dolamara atovar sitame Lokhimon Ashram atovar ta klemponbomlo lapen tovar repairing sitame klempon chengponbomlo lapen ke non lo charli adim an sitame klemponbomlo pusi pini rat athengno MLA Doctor Numal Momin pen klardak pen than pachinipon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। চ' গতিকে যদি চাব যোৱা যায়, আজি ডলামাৰাৰ কাৰণে খুব ভাগ্যৰ দিন আৰু খুব আনন্দৰ দিন। ছাৰ, এইটো গাধৰা দলংটো মানে এইটো ব্ৰিজটো কেতিয়া হ'ব? ব্ৰিজটো যেতিয়া চেংচন হ'ব, তেতিয়া হ'ব। আৰু ৰাস্তা, এই দলমৰা ৰাস্তাটো বহুত কিবা ৰাইজৰ যে ভিতৰত যোৱা ৰাস্তাটো বহুত কিবা হৈছিলে। তোমালোকৰ প্ৰব্লেম ক'ত হৈছে? যিবিলাক ৰাস্তা চেংচন হৈছে, নামবিলাক নকয় সিহঁতে, হয়নে নহয়? এতিয়া কেলে বৰপুং তাৰাপুঙৰ কথা কেলে নকয়? আগতেতো পেচেণ্টটোক কিবা বাঁহত লৈ যায়, খুব নিউজ বনায়। এতিয়াতো চেংচন দিছোঁ, টেণ্ডাৰ হৈ গ'ল, যোৱাকালি লাষ্ট ডেট আছিলে। চকীহোলাৰ পৰা তাৰাপুঙলৈ 50 kilometre, 194 crore, North East Infrastructure Development Scheme, DoNER মিনিষ্ট্ৰীৰ পৰা আমি ৰাস্তাটো চেংচন কৰিছোঁ। এইটো মাহৰ পৰা আমি কাম আৰম্ভ কৰিম। এই দুই এদিনতে ৱৰ্ক অৰ্ডাৰটো দিব আৰু কাম আৰম্ভ হ'ব। এই ডাঙৰ কথা, এইটো এচিভমেণ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। আমাৰ সপোন আছিলে যে বৰপুং তাৰাপুঙত আমি ৰাস্তা বনাম, আৰু ৰাস্তা চেংচন হৈ গ'ল। প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক মই ধন্যবাদ দিছোঁ, ডনাৰ মিনিষ্ট্ৰীক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ, মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ যে এই দুৰ্গম এলেকাত আমাক ৰাস্তা দিছে। আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক মই নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ যে এইটো ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰিবলৈ, কিন্তু তেখেতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াৰ লগত একেলগে মিলি পেলাই ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'নটো কৰিব ক'লে, because মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ এতিয়া খুব tight busy schedule, election date আহিছে। আমি খুব আনন্দিত, মইতো বিৰাট ফূৰ্তি পাই আছোঁ। আপোনালোকে বেলেগ কথা কেতিয়া উলিয়াবই নালাগে। বৰপুং তাৰাপুঙৰ ৰাস্তা হৈছে, সেইটোতে নিউজত দেখুৱাই পেলাই এতিয়া ফূৰ্তি কৰি থাকিব লাগে। Let us enjoy. ইমান দিনৰ মানুহৰ এটা সপোন, আজি 77 ইয়াৰ্ছ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট, তাৰ পিছতে একটা ৰাস্তা পাইছে, য'ত আজি কিবা ক্ৰাইম কৰিলে মানে পুলিচ যাব নোৱাৰে, কিবা বেমাৰ হ'লে মানে হস্পিটেলত লৈ আহিব নোৱাৰে, হস্পিটেল পাই পাই মানে মানুহ মৰে। তেনেকুৱা জেগাত আমি ৰাস্তা দিছোঁ যাতে মানুহৰ অসুবিধাবিলাক দূৰ হয়। So you should focus on those matter also. বেয়া যেতিয়া কাম নহয় তেতিয়াতো খুব নিউজ পোৱা যায়, যেতিয়া কাম আৰম্ভ হৈছে তেতিয়া পজিটিভলি ল'ব লাগে। খালি দা ধৰা দা ধৰা কৈ থাকিলে হ'ব নেকি? দাটোতো ধৰা হৈ আছে, শুকাই আছে, চিন্তা কৰিব নালাগে। দা ধৰাৰ এতিয়া চাব চেণ্টাৰ, দা ধৰাৰ এতিয়া চাব চেণ্টাৰ বনি আছে, এইটো নিউজটো বনাইছে নেকি আপোনালোকে? বনাইছে নে নাই বনোৱা? নাই বনোৱা। ক'ত বনাব? আপোনালোকে নোহোৱাটো দেখাই থাকিব, হোৱাটোও দেখাবি কেতিয়াবা কেতিয়াবা। মানুহেতো গম পাব লাগে কাম কিমান হৈছে। নাই হোৱাটোতো চবেই জানে, হোৱাটো দেখাবি। দা ধৰাত এতিয়া চাব চেণ্টাৰ হৈ আছে, 52 লাখ টকা দি পেলাই আমি কাম আৰম্ভ কৰিছোঁ। দা ধৰাত দুইটা ব্ৰিজ আমি চেংচন দিছোঁ, ইলেকশ্যনৰ পিছতে টেণ্ডাৰ হ'ব, এইটো বছৰতে কাম আৰম্ভ হ'ব। আজি আমি দা ধৰাৰ লগে ৰাস্তাটো কিমান আছে ছাৰ্ভে কৰি, মোৰ আৰু 2 বছৰ আছে এইটো সমষ্টিত, তো গতিকে তেতিয়ালৈকে যদি মই দি যাব পাৰোঁ, I will be the happiest person. ডলামাৰাৰ পৰা তাৰাপুঙত যিটো 35 কিলোমিটাৰ এপ্ৰক্সিমেটলি, এইটোৰ কাৰণে আমি RIDFত এপ্লাই কৰি থৈছোঁ, SOPDত এপ্লাই কৰি থৈছোঁ, north east infrastructure নেচিডত কৰিছোঁ, NRDSত মই এপ্লাই কৰিছোঁ, পাঁচটামান স্কিমত মই এপ্লাই কৰি থৈছোঁ। কোনোবা এটা যোনটোত আগত আহিব তাতে আৰম্ভ কৰিম। আমিতো কষ্ট কৰিব পাৰোঁ, এপ্লাই কৰিব পাৰোঁ, খুজিব, দিয়া মালিকটো ওপৰত না। দিলে যেতিয়া মালিকে দিব আমি বনাম। এতিয়া মালিকে ভাল পাইছে, বৰপুং তাৰাপুং নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া ডনাৰ মিনিষ্ট্ৰীক কৈ পেলাই আমাৰ ৰাস্তা চেংচন কৰি দিছে, তেনেকৈ আকৌ দিব, আমি লাগি থাকিম না, এৰি নিদিয়েতো। আমাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ মানুহ ভোট দিলেও নিদিলেও গোটেই কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ দায়িত্ব মোৰ আছে। বৰপুং তাৰাপুঙত আমি জিৰ' ভোট পাইছিলে, একটাও ভোট পোৱা নাছিলে, তথাপিও তাত কাম কৰিছোঁ। Why? This is under my constituency. 2016 ইলেকশ্যনতো এটাও ভোট পোৱা নাই। কিন্তু এইটো মানুহক আমি গালি পাৰিছে নেকি যে ভোট দিয়া নাই, মই কাম নকৰে? কিন্তু মোৰ ইণ্টাৰেষ্ট হৈছে তাতে ট্ৰাক লৈ পেলাই গৈছে। মই কৈছোঁ য'তে ভোট নিদিব তাতেহে কাম কৰিম, উল্টাহে কথা হৈ গৈছে। এতিয়া তাতে ৰাস্তা sanction, God also help me, হয়নে নহয়? চিফ মিনিষ্টাৰেও কৈছে নাই, মমিনৰ আইডিয়া ঠিক আছে, ভোট নোপোৱা জেগাতে কাম কৰ, জিকিলে জিকিবি, হাৰিলে হাৰিবি, আকৌ কৰি থাক। কিন্তু তো বেলেগ জেগাততো মোক ভোট দিছে, হয় নাই? I am fortunate enough, মই লাকি যে ভোট নিদিয়াকৈ জিকি আহি পেলাই বেলেগৰ ভোট লৈ জিকি আহি ভোট হাৰা জেগাত মই কাম কৰি আছোঁ। এইবিলাক মানুহ কিমান Umaha Rapati alongri ningkan isek Dengpi Amei kangni lapen Rat Ameipi kepaman pon. Nijang Karbi Anglong Umaha Rapati alongri arlo Karbi rongsopi Longsing Bey arong kejui kelang pathu aklam along Umaha Rapati alongri Sar Habe Amei lapen Karbi rongsopi Reception Committee atum pen chepaterpi pon pen Therepon niphai 6 arni Umaha Rapati alongri ningkan isek Dengpi Amei kangni pon lapen Rat Ameipi kepaman pon along chopha pangjang pon Ronghang Rongbong Rong Arak pen Karbi Recho Longsing Ronghang ari sangho atum pen chetongdun. Lapen Umaha Rapati alongri Habe Kong Imbe Bithung Rengthama Constituency VDC Chairman Ramson Rongpi, Menmiji LAMPS Chairman Bidya Sing Teron lapen rong asar, rup asar, riso basa, sar basa atum do-an chetongdun pen mesen pen pachunpo. Pathu aklam along ningkan isek Umaha Rapati Dengpi Amei laso amei pidopon. Lasi neliphan Karbi Riso ahin pen alangtum nangchophalo, lasi pini neli rong-olo, neli laso amei along neli rong-olo. Lasi neli laso amei along mate laso Dengpi Amei along ningkan isek Umaha Rapati kangkang kedo-an, laso nangtongdun neli. Laso neli pudam alangtum aphan pudam lo pusi. Itum dak Sikong Rumar pen dak lo, Nima Kong pen dak lo, itum lapen Bor pen dak lo, itum Horom Amei ta pekom nangji, to alamthe neli pudam. Lapen isi abangke dak longri longpat ahoi do aputhak. Kaita alam ke, kaita jurun e, sun theklo. Lasi laso alam ke abangke neli prapjin pen ingsai ponpo pusi neli Karbi Riso ahin pen chechak pon. Lapen ke non kevangji an abangke itum laso amim akom mate itum Karbi Phiju pen danglok, itum dak bisar kidar pen danglok, lapen longri longpat isi itum bisar kidar laso pachetonji aphan itum, lasi hadak rong rat kami itum seminar doji, nithom doji, lasi lahai angbong si itum dak bisar kidar ta isi pamelai pon, pachideng ponpo, pachiton ponpo. Lapen itum Rongker aphuthak. Ko pen hak na jun, isi Rongker aphuthak aphan itum dak seminar along si lake pass bu. Athema non neli jongjong ba isi alangtum Maharapati mo alangtum kapangdaklo. Itum ke tarik 5 Arkoi si klempo pulo. Seta alangtum Mahar chot kechokleji. Itum dak pirthe angkang pen ke longri ang, dak itum Thoi Inglong do, Nilip Nihang do, Lumbajong do. Lasi lahai angbong pen pachiton nangji dolang. Lasi itum se Rong Thom along si itum seminar husi pe pass mo. Lapen sir la Dengpi Amei pu la aningkanvang ta Longmai adim si padoponji ma malai konat mate terek pon lapuson do ma sir? La kedamtang an abang ke Dengpi Amei abang ke latum abangphu atum kun terek voilo, labang ke konat ma non kar-i isi alam pining ke daklo. Moning abang ke konat lone dongka lone ponji, ba konat ne hamre nangji ponji, labang ke larvoi alangtum la kehang aling lo labang ke. Lapen la Dengpi Amei pu abang ke son rat amei pi chot ma mate keklem kedam nang lapuson do ma sir? Lake isi abang ke itum lake aphrang nang namlo pulote aphrang ke an arun pithe, mithe non abang ke isi aphrang ke Dengpi hormai kejun pusi ke. Amatsi nelitum halaso ahut larlo. Hormai kejun pu ke chelangno lagi, pusi Dengpi ningkan sek Dengpi Amei pi le amen ipon nang pusi itum sup klem pon.